Imbag nga rabin ay amin, ganayan, kay kapsat. Kami nga muturi ka na kayo, ito sa saulang ko Diyos, at topic tayo na rabi. Ito kayo sa Jesus, pinapitibyan. Kami sa amin, kapsat, na tulig, ito yung video, ang pinastap niya at makaulit ko pa ito yung Samuel. Jesus, pinapitibyan. And sa payment sa amin, maraming tayo mga rod, ito kami, ito maraming tayo dito mga rabi. Ito mga rod. Maraming inalahitan o Diyos, malagayan. Kami na may mga tayo kanina, at ang nagan mo, Lord, at itayaw din na tayo, at nagkabundaway, Lord, at anak mo, Lord, spirit, spirit of because the Lord said, before I make the future, at hindi kapsat, at hindi ano pa yung mechanics na, at kanya, hindi tayo pa yung kami kanina, and Lord, at yung connection, nakapulod, na-fix up ng internet, nalawag ng internet ni, yung mga mechanics out, hindi kapsat, na isuti, ministry 1. Then, company, Amen. Once again, yung pagkarabili ng chat, at chat ni Kuya Tommy, ito na, ay sunang babae, ikat ko, yan, o sa bali ng mga sister party, pero makamlaing, ano, pwede na yung mamong pagpagin, ano, pasip lang sa sarita. Sister Banji. Okay, naimbag nga rabi iyo gagayem, nagyamanak, dito nga nakapimpintas man nga gundaway, nga may kami man makipagsasao kada kayo, may panggap titi kinaayat ti Diyos kada tayo, ket sapay ko nga, ta agbuya kayo, ket latpasen nyo amin, ta dito topic nga, make sure gagayem ket nakapimpintas, ta iso iti pakabiyagan ta deti topic taket deti may panggep iti tinapay nga deti nga tinapay amuen tayo no sa sino deti nga tinapay nga mangited kanya tayo ti satisfaction nga iso amin ti paggapuan nga amin nasapsapulan tayo nga rod nimbag nga rabi tay amin gagayen. Thank you, Sister Banji. Ket timay kadwa nga panelist tayo, anak manawagan ni Brother Paul. Brother Paul. Animbag nga rabi tayo amin, gaya may kabsat, agyaman kami iti, agyamanak iti, pitin kayo manan panaki may sa kanya mi, nga amwen, iti nasantuan nga sasaw iti Diyos, ket nasaya at launay iti apo, ta adda kayo manin, ket itultuloy tayo, ang paunigen iti relasyon ta iti Diyos, babaeng mit lang, kadig iti nga, iti pagsaritaan,
maamuan tayo kakabsat nga iti tinapay iti biag tayo tatang rabi iket haan awan nga sa bali no di lang ni apo tayo nga Jesus. Thank you, Brother Paul. Ket awak mamet datay kaisuna may sa bugbugtong Queen ti biag na ni Sister Jean. Sister Jean. Praise the Lord. Naimbag nga rabii tayo amin kakabsat ken Kristo ket sang kamay sa tayo manen nga agdengeg iti sasao iti apo kaditoy topic review tayo ita nga rabii. God bless everyone. Thank you, Sister Jean. Ket ti maudi naman na awagan ni Sister Janet. Sister Janet. Ani magarabi tayo gagayem king kakabsat. Dawatik nga rod tintay pinagtultuloy nga inti pinagdingag digito yung naindaklan nga sasao ni Apo Diyos ket inti nga rod isuda nga awatin nga nalaing ken panunuten when ken ipapuso digito nga sawsaw and ni Apo Diyos at tata iti mangpadakkel kada tayo iti pinag akamammo tayo kiti as ken ni Jesucristo nga isu iti tinapay iti biag. Manen, nimbagarabi, God bless you. Thank you, Sis Janet. Ket papantay nga roden iti discussion na ya. Ti umuna ang pagdidiscuss natin ta ket ni Jesus ti tinapay ti biag. Yan. Ni Apo Jesucristo laeng tinapay ti biag. Ana dagiti may paneknek nga adda kada tayo ni Jesus at tinapay ti biag. Ulit mga rod ni Brother Paul tapos tikasta ket ipalawag wenno anyamet iti kapanunutan na ito nga truth nga inte pagsaritaan iti ito nga kanito. Thank you Kuya Domeng. Ni Jesus iti tinapay iti biag. So ni Apo Jesus ni Apo Jesucristo laeng ti pudpudno tinapay iti biag tayo. So adu dagiti dapat teng obraen ken ammoy kakabsat ken nalawag nga iti kayat ng sawen deto iket ni Jesus iti paggapuan iti kompletong kasapulan iti maysa nga addaan ayat nga agserbi ken kuana. Ket awanen dapat iti sapulen taypay nga pigsa iti biag tayo no haan lang isuna. Ket addaan ti ayat ken kuana kunak tatay kakabsat adu dagiti mangibagbagang adda relasyon ta ken kuana ngem haan met nga isu iti tinapay iti biagda. Isu nga no makita tayo kakabsat adu dagiti tattao nga mangibagbagang adda ni Jesucristo iti biagda, inawat da ni Jesus iti biagda, pero haan nga makita iti panagbiagda. Ket dagiti maysa nga pakakitaan tayo lupudnumet lang nga ni Jesucristo ket isu iti tinapay iti biagnan. So nga rod nga sapulen tayo tunggal adda riribok iti biag tayo kuma isu na latta iti pagkamangan tayo ket awanin iti sapulen tayo paydi ko naktatay no ket ti isu na lang ta daan amin kanyanan. Ket karod haantay ko mga nga agsapol pay iti sabali no dadagiti riribok iti biag tayo no makasapol tay iti masapol tay iti pigsa din aldaw-aldaw masapol laeng pakanen tayo iti physical nga bagi tayo babaen met lang iti sasaw iti Dios. Yun lang kanya Kuya Domeng. Thank you Brad Paul. Kahit naman na dyan imbaga natatay nga ni Jesus iti kompleto nga kasapulan tayo. Pudno una ang
nagado iti sarsaraken ti tao nga masapul na. Ngem ti kinagpaisonan na ni Jesus iti kakumpletuan iti panagbiag tayo. No kakumpletuan no na tayo na ket adda kanya na aminen. Ya. Isuna iti satisfaction tayo. Ya, iso nga no andi kitay masapul tayo. Nga po Jesus lata iti turungan tayo, iti kamangan tayo. Ket tawag man ti may kadwa nga panelist, once sa bali no saan nga ti tayo kung nakita tayan nga Reyna iti panagbiag ni Brother Paul, ni Sister Jane. Yes, good evening. Gusto unay nga titinapay nga agapo ken Hesukristo ket isu ti manginted iti biag nga kastala unay makitak itan ket sabsabalin ti biag ko tamamabsog na kadagiti instruction na iti inaldaw-aldaw nga isu ti mangted pigsa ken kired ko nga mangtungpal dagiti sasauna. Ket adu iti klase nga makan dito'y lubong nga makadistract kada tayo nadaduma. Ngem awanen ti makaited ti usto nga satisfaction nga kasko na ni Kuya Doming iti biag no di lang ni Hesukristo. Let's just embrace our life being with Him agtultuloy ken agtultulnog tayo ken kuana. Thank you, Sister Jean. Kaya tagpaiso ayan nga numapnek tayo, numabsog tayo, mapnek tayo, kitawanin di sa pulen taypay. Kaya ket agyaman nak si Sister Jean ayan makitakmet iti panagbiag mo talaga ket detayin bagam ket makikita iti panagbiag mo. And you will become a witness to your friends nagadugayan ti gagayem mo. Yeah. Ni Sister Jean ka birthday na eh. Nakita ko DJ kuan tatay ket adu detay kuanan detay greetings nan. So nga God will use you. Mafifidan kan sister ket you will be feeding also digitay connections mo dito tao nga mo. Okay? Next in the line ket tumanatawagin ni Sister Janet. Okay. Ano namin dito sa una kaya point number 1. Sige. Good evening everyone. Manaya, kung nanatuket ni Jesus ti tinapay ti biyag, ni Apo Jesus Kristo laeng ti pudpudno tinapay ti biyag. Manaya pudno nga ni Jesus Kristo iti contentment lang iti biyag nga talaga. Nga isu na iti pakapapnekan at talaga iti pudno nga biyag. Akas kuna naman ijay 2 Peter 1 2 Peter 1:3 kuna na ti jemangket mabaen ti na Diyosan na panakabalin na ited ti amin a kasapulan tayo tapnon masursuro tayo ti agbiag a kaspudno a Kristiyano. So nakita met ito nga inted na amin ni Hesukristo iti divine power na nga iso na amin ti paggapuan ti adda kada tayo ken kanya. Ket babaen lang amin kito iti pamati ken pinagtalektay ken kuana maadan tayo ti kasto nga panagbiag ti inaing Kristyanuan nga panagbiag nga isu ti pakakitaan iti napanek kan nga panagbiag ken napnuan wenno nabsog wenno adaan iti kompleto nga panagbiag iti poder ni Kristo. Ti silang kenya kakabsat. Thank you very much, Sis Janet. Nakapinpintas DJ kuanaya, DJ insiya kadayo 2 Peter 1:3 nga pudno launay nga bagbagan natta nga nga God has given us everything we need for life and for godliness. Kompleto yung kapsat, no? So by the word of truth that kumaiti paka busugan tayo iti kinapudno ket isu ti pagbiagan tayo kapsat ya tadi ito nga rod iti mangmangteg iti pudno nga biag ya ket iti maudi nga panelist awak man ni Sis Banji no niamet ti kapanunutan na iti daytoy nga punto
ni Jesus ti tinapay biyag. Okay, thank you, Brother Domi. Agya manak na pudno nga ni Jesus isu iti tinapay tibiyag ta isu iti makaited tibiyag nga agnanayon. Deti nga tinapay ket deti tinapay nga hankan tupulos agbisin. Deti tinapay nga isuntulaeng ti kankanay mo nga sapsapulan ta isu ti maka satisfy iti kasapulan tayo aginaldaw. Ket idinaamuak nga ni Jesucristo iti tinapay ti biag hanak pulos nga nag-desire no anyaman digiti kayat da nga i-offer kanyak pa digiting maminsan ket matrak tayo maminsan nga ti amutay ket isu ti makasatisfy kada tayo nga agpeso ti kunana di word ni God na once you have tasted that the Lord is good. Talaga nga isu na ti kang kanayon ti birbiruken. Ket agyamanak ta gapu deti nga napaneknek ko nga ti Diyos ket talaga nga iso amin ti mang satisfy ti amin nakasapulak han kunto pulos nga rod agsapol wen agbirok ti sabali nga tinapay nga ti amok ket iso ti makabusog kaniya. Ta deti pa nakabusog nga ibagbagana kakabsat deti spiritual nga deti ti makaited ti satisfaction no uri anyaman ti pagdadaanan ti biag naragsak ka man adda ka man ti maysa nga problema ngem no amom nga iti makasatisfy ken ka ket digiti sasao ni Apo Dios deti tulat ti papapanak nga pagtaktaklinak taamok nga deti ti makasatisfy kaniya. Okay, thank you very much. Yamanak Sister Banji, pudno launay nga siya iti may isang witness nga ni Sister Banji ket talaga ko na she has tasted that the Lord is good. Ket no niya dayay napadasan na ket napadasak met nga rod may sa kami. Ket anyway, God is good. Kasi na-experience mi ti Apo nga nasa atlan unay. Ket isu na laeng iti nakasatisfy iti panagbiag mi. Idi hakit na dadu dagitay sa dati ko mabirok-biroken ngem kaya nagpaisuan na ket saan met nga isu ti makasatisfy aya. Ket tatami lang nga na experience dijay kuna tayong complete ken dijay fullness iti satisfaction nga masarakan lang ni Apo Hesus Kristo. Okay, so proceed na tayo sa point number 2. Ti masideg ken Jesus ket saan nga mabisinan. Sa sino man nga masideg ken Jesus ket saan nga mabisinan, ana dagiti kang runaan nga ramiden tapno saan ka amayadayo ken mabisinan. Kasano mamalikan dagiti naduma-duma nga offer ilubong nga makan. Wano dagiti offer iti lubong nga it seems good pero hamet ni so iti pakapnekan tayo kabsat. Kaya tatao na man ni Sis Banji. Ulit, babalik. Ay, sorry. Okay, agyamanak, ano? So, pudno nga, amin nga umasideg kini Apo Diyos, ket hanto nga mabisinan. Anak kahit nasa wendeto, literally nga, deti ba nga tinapay nga no, mga anakon kat hanak tumabisinan, no pagsalitaan tayo ti physical, talaga nga agbisin tayo manin. Ngayon, deti ti nakita nga, deti nga, hantay tupulo sa mabisinan, kahit nasa wendeti spiritual nga biag tayo, no kanayon tayo nga agad-adal dagiti sa una,
basbasaen digiti sasauna ken dete kasano nga ibiyag digiti nga sasauna. Ket nakita nga the best lang nga for me nga hanak mabisinan ket hangkupulos liwayan nga agbasa digiti sasauna akas deter aramiden tay tatanga adda digiti quiet time tayo ken adupay digiti dumaduma no kasano tay nga mas satisfyan deti panagbisin tayo. Kaya detoy ikang kang luna deto iti priority ti biag ko nga ti biag maminsan ket adda pa nakabisin gaputa makurangan tayo iti wisdom ba ti panakaammo wenno digiti bagay nga adda kayat tayo nga maamuan ket ipapala dito nga may salaeng iti sumbat no diket di kanayon ko nga basain digiti sasauna, kanayon ko i-meditate, kanayon ko nga laglagipen digiti karina, ket isunto laeng iti mang satisfy no adda digiti time nga aduti kasapulan deti spiritual abiyag ko at the same time digiti physical no maminsan ket adda digiti dumte nga problema ket awan palagi dapat ti asahak nga pagrelayan no diket digiti kinapudno nga sasaon ni Apo Dios. Ket no deti ti aramidek pulos to nga hanak to mayadayo ken ni Apo Jesus, pulos to nga hanak nga agkurang, pulos to nga hanak nga maiwayway aw menom ay kursong ti bagay nga jak ammo nga nuhang ko nga nag-consult ti way ni God talaga nga dakes ti pagbalinak kaniya. Isu nga tapnon mayadayo tayo digiti naduma-duma nga offer iti mundo kailangan malalim talaga iti word life tayo. Kailangan palagi nga ti-base tayo ket DJ standard ni God. Amok nga ma-deceive tayo maminsan kakabsat, maminsan ket it seems okay met detoy kasi pagayatan met ni Apo Diyos, hamet nga dakes. Ngem no lalo tayo nga i-meditate DJ nga offer maminsan ti word ket nuhan nga nakaline DJ standard ni God ket mabalin nga ma-deceive tayo ket makurangan deti panakaamutay ti sasaon ni Apo Dios ket deti matno ka deti temptasyon nga agrelay tayo no ka digiti makikita tayo. Isu nga lalo pay nga ayatek nga mas asidek kang kanayon kini Apo Dios kanayon nga ag-consult, ag-pray, agpa-counsel digiti kakabsat nga masama is mature iti spiritual tapnon hanak nga mayadayo iyan ti sidong ni Apo Diyos. Kat DJ lang gagaya magyaman na. Thank you, Sis Banji. Puno na yang mapnek tayo iti sa kami Apo Dios. Santay nga liwayan nga i-meditate, i-take in digiti sa una ket pulos nga santay ito magbisin. Santay nga makurangan iti nutrient. Ket kapsat napintas laon nga ro DJ insyem ni Sis Banji nga no kahit nga talaga iti maging healthy, magabayan iti panagbiag tayo, amin digiti decision making tayo iti ginaldaw then palalimin natin yung ating word life. Tayo nga ro iti mang satisfy kada tayo no anaman digiti kahit tayo nga i-force iti panagbiag tayo in line kiti DJ kalooban ng Dios. Aya ket sige next panelist tawag man ni Sister Jane. So unay tati umasidig ken Jesus ket saan mabisinan. Tahan tayo ket abo ket umasidig tayo ken agtultuloy tayo ken kuana ken nakita kiti ket mangan tayo nga gusto iti sasauna kasi no malipasan tayo iti mangan ket agsakit iti buksit tayo kastamit gayam no maliwayan tayo iti agbasa isu det iti han tayo nga makafocus ket no maiyaw awan tayo no dadduma ken digijay offer iti lubong ket
haantayon mapanunot digitay sasaot ti Apo Diyos. Isu nga para kanya ket I should fix my eyes on Jesus. Tapnohan haanak nga agsapol iti sabalin nga DJ turong lang ti biag ko ket DJ agapuken ko ana nga isu na lang iti makaited ti satisfaction tay makon ko na nga happy tummy. Ket itan paunagikpay talaga iti relasyon ko kanya na nga isu iti mangiturong talaga iti biag ko. DJ lang, Brother Doming. Okay. Lang nga happy tummy, no? Di happy gym. Diba? Kasi talagang healthy. Oh. Hanan niya kwa, hanan nagasidik pa iti tiyan. Kasi well-fed iti sasaw na po Diyos. Dahil dahil lang ti Sister. Tingnan nyo ni Sister Jen, no? Blooming. Kasi talagang yan ay resulta ng kanyang intimacy with the Lord. Okay? So, tawagan ko ni Sis Janet. Ang sakit, ipalawag naman iti kapanununan natin point number 2. Siken yung bagarabi imanen kagayem ken kakabsat pudno nga unay nga ti umasidig ken Jesus ket saan ang mabisinan when nagpaypayso ta deto ket mapadpadasak met tinaldaw-aldaw nga no kasapulak no kang kanayon nakamangan at talaga iti sao ni Apo Dios ket maddaanak man te ma-refreshan detoy marikrik na ko when detoy pagkat spiritual ko talaga kasi tingamin sa oti Diyos ket napnuman iti instruction full of reminders full of warnings and even promises adda amin ijayen ket ito nga ro ti pagbiagak atal talaga haan nga mayaw awan when haan nga maiyat adayo ket ti Diyos kapo iti nga sasauna nga mangmangted rag-o ken ragsak iti panagbiag ko nang runat spiritual. Ken kunanan toy kasanong maliklikan digiti na dumadumang offer ti lobo nga amakan. Ket palagip ko man DJ temptation ni Jesus Christ idi nag-fasting iso na ti 40 days and 40 nights nga adat ijayan ti desierto ket tinamtaran man iso na ni Satan, nga kuna ni Satan ket no talaga nga pudno si ket anak iti Dios. Pagbalinem deti bato nga bread. Ngem insumbat ni Hesukristo ken kuana saan laeng at tinapay ti pagbiag ti tao no di pa ket ti tunggal balikas nga agapo iti Dios. So tama nga no adda ti Dios digiti sasao iti Dios iti makalawlawag ken makapag remind kenya no digito nga masidig ti ni any sitwasyon man nga umay man nga maranranasat iti panagbiag ko ket isuna lang atalag nga isu ti mang pampapigsak ken pangted kenyak iti tarigagay talaga nga agbiag iti sidong na tama nga yung bang positive lang na responses is lahat nga may dumdumteng iti panagbiag. So yon kailangan ko talaga nga isabuhay talaga ti nagsasao ti Dios kasi dito iti mangted iti biag nga pudno nga biag iti sidong iti Dios. Yan lang, Brad. Thank you, Sis Janet. Oo. Ti sasao ni Apo ket kuna ni Sis Janet, natandaan na ket is full of instructions, warnings, rebukes. Amin at damitan. So, kompleto. Kaya iso nga, dahil iti masapol tayo, tapos kastak ma-avoidan tayo dahil temptation. So, dahil magbaga na dyan nga, idi tinempt ni Satan, tinempt ni Satan ni Jesus Christ, ket inaramat na ti sasao nga napo isu iti pinang panametlaeng pinang kontra na metlaeng. Kung naunay tayo iti word life tayo ket mausar tayo metlaeng net ang armas tayo nga manglaban iti lies ken deception iti diablo. Kaya manak Sis Janet ket mapantayon iti point number 3. Kuna nagtoy ti mamati ken ni Jesus ket saan na mawaw.
iti mamati ken nagtulnog ken Jesus ket addaan iti panakapnek iti biag. Kasanom nga mapauneg ken mapatibker iti panagtalek ken panakapnek mo ken Apo Jesus iti ginaldaw o inaldaw-aldaw. Tawagan man ni Brother Paul, tapos kastakit ini palawag dito yung truth number 3. So, yamanak, Brother Domeng, kuna na dito'y, ti mamati ken Jesus ket saan ang mawaw, So, para kanya iti kakabsat, ket impaayan amin ni Hesus Kristo ti amin, ket inted na iti biag na, tapno madalusan, dagiti basbasol tayo. So, para kanya haan tayon dapat nga itulok pay nga mapaldi detoy. Ket haan tayon subyanan dagiti basol. Haan tayon nga mawaw kadagiti basol nga naaramid tay idi. Idi haan tay pay nga inakseptar ni Jesus akas tinapay iti biag tayo. Kasi iti dapat nga pagpokosan ni tatan no kasano tay pay nga mapaunig. Diti narugyanan tay nga relasyon na kanya na. Ket deti launay iti kayat iti Dios nga dapat ing ubraen nga amin nga revelasyon nga mamamuan tayo kadagiti sasaunay ket aramiden tayo. Kasi dito iti may isang mangtulong kanya tayo tapno maliklikan tayo iti anyaman nga i-offer ti lubong nga mabaling nga mang perdi iti narugyanan nga relasyon tayo ken kuanan. Ket kuana na di kottay madagdag man lang sa di sharing dati number tong nga no adda iti offer iti lubong madiklikan tayo lang talaga digito no we keep busy in the work of the Lord. So iti kang kanayon nga challenge kanya kung iti kakabsat ikanay nga bagbaga dati BS leader kung adu dagiti obra iti ministry so nga dagito ikit protection tayo tinaldaw-aldaw tatnohaan tayo nga masubyanan pay or haan nga maperdi iti biag tayo kadigiti nga itidmet lang iti lubong naglagay pan tayo kabsat nga ni Apo Jesus ket inawat tayo iti biag tayo ket dapat isunan ti talagang pagpokusan tayo iti life ket ikunak nga rutat tayo kabsat nga haan tayon itulok nga maperdi deti nga biag nga inted ni Hesus Kristo kanya tayon haan tayon sapulen digiti madi nga aramid tayon ket agkaroon tayon iti panagtalek ken kuana kuna na nga rod DJ 2 Peter 1:3 nga babaen iti nadyosan nga panakabalin na iti den ti amin nga sa kasapulan tayo tapno masursuro tayo tagbiag akas pudno a Kristiano. Tati pudno nga Kristiano agnaed ni Hesus Kristo iti biag na. Yan lang kanya Kuya Dome. Okay, thank you Brother Paul. Pudno na yang gusto rin yung baga ng busy tayo iti kingdom. Hantay nga maka-entertainan iti sa balipay nga ikikrave pa iti flesh. No di ket no kanayon tayo nga iti biag tayo kanya po Jesus isun ti kwan dati madmadlaw isun ti pakawawaw tayo na ya ken isun namot ken iti makasatisfy iti the desire tayon na talagang nag-iiba from the desires of the flesh to the desires of the spirit. So nga, thank you Brother Paul, ti pinangisyan mo kadeta nga truth. Ket awagak man ni Sis Janet nga ipalawag naman detoy kapanunot na iti point number 3. Amen. Kunana ket ti mamati ken Jesus ket saan na mawaw. Ti mamati ket agtulnog ket Jesus ket addaan iti panakapnek iti biag. So nakita ko mga DJ Psalm 1, 2-3 nga kunana nga minidje ket but his delight is in the law of the Lord and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by streams of water which yields its fruit in season and whose leaf does not wither. Whatever he does
prosper. So, ipagpakita naman lang Lord ayan, dito yung kang kanayo na talagang magkipagmaymay sa akin Hesu Kristo akang kanayon. Kang kanayon kumanga naka pagragsakan na iti linteg, kang kanin ko pagragsakan ket iti linteg ni Yahweh. Well, ayan nakita kami dito ken iti panagbiag ti bayat iti panagbiag ko iti pinakipagmaymay sa kadigiti sao ti Dios ken ti Dios baben digiti sao na kaputi mangted man na talaga iti pagbanagan iti iti spiritual na lang tulat ta kakang kanayon di bulong na nga aglaylay so kahit na nga saon di bulong na nga aglaylay adalat ta kadigitay sitwasyon kumae ni situation nga dumdum tengket haan nga aglupaypay no diket always nga the response na ket positive atal talaga so na patuloy lang nga talaga nga aramidek ti pagayatan na nga dagitoy ko isut pa ka ragsakan mo't nga rod iti pagkatao iti spiritual ko atal talaga nga ti kang kanayon nga meditate ko halang i-meditate nga kunada listen ko ti word hen nga read, listen, meditate, memorize and apply nga deti talaga ti rumbeng aramidi kidigiti sa ti Dios tapno ni kaseket adadape nga di relasyon ko ken kuana ket umuneg so paanggek nga iti relasyon ko ken kuana tapno las lalo nga maamok ken mawawatak digiti nga adu nga sasauna DJ lang Brad. Thank you, Sis Janet. Nakapimpintas na jay baga na jay Salmo 123 ayan nga kas kayari iti may isang kayo nga naimula iti igit ti waig nga talaga nga dejeket abundant iti water supply ket kasama kita tayo kapsat no abundant iti sasauna po Dios iti biag tayo the word and the message of Christ dwell in our hearts richly then talaga kwa pulos nga hantay ito nga mawaw. Kaya so dadajay dapat nga pataymat, dapat nga aramiden nga we should desire an intimate relationship with the Lord. Kaya sulaan iti makapag-satisfy kada tayo. The more na nagiging closer tayo kanya na, the deeper our love relationship with Him. Okay, katawag mga rod ni Sis Banji, tapos ikas takat inamat ipalawag dato ay kapanunutan na iti point number 3. Okay. Agyaman na kaya nakapinpintas dating timamati kini Jesus ket saan tupulos amawaw. No deti ti kinapudno ket hanak nga rod agdua-dua. Tadeti ti kinapudno mamati ak hanak nga agdua-dua nga ni Jesucristo laeng iti pakak sapulak nga mangpenek digiti kasapulak. Ngamin maminsan ket ada digiti time ti biag tayo nga agbasbasa tayo ti sauna gapu ta isu ti biag. Ngem no maminsan ket no deta nga panagbasa ket hantay nga mamati narigat tayo nga ibiyag. Adupe lang digiti desire tayo nga wenno sok maten nga ti ammo tayo ket isu ti pudno. Ket deti mo't iti naadal ko nga agop ubeki ni Lord, manati sarita ni Apo Diyos, dapat pa-check, hanak agdwa-dwa, by faith, ket nakita nga, no deti ti kan-kanayon nga ibibiyag ko ti sasauna, hanak pulos nga aggagar, nga agdesire, digiti banbanag nga ti ammo, iso iti paka-satisfyan deti panakawaw ko. Iso nga ti naadal ko tatakit kasi ti mesa nga lamisaan nagadungamin ti makan. Nung hantay nga wise nga kitain no ana digiti pagkain nga amon ket isot makabsubken ka mabalin ma-deceive tayo gaputa napintas ti langana, napintas ti presentation na. Ngem lugayam sukimaten tayo ket nuramanan tayo ket deti ket adakurang na. Isu nga nung hanak apudno nga
nga kanen digiti sasaw ni Apo Diyos gaputi na uneg nga relasyon ko kinkwana ang kumakita deto iso nga the more nga sikap ti word ni God, the more met nga adu ti wisdom nga ipakpakita na kanya kasi mamati ak nga ti pinakipagrelasyon ko kini Apo Diyos detiket duwa kami, it's a personal at dala isunat ta nga agrem-remind agdengegak lang. Iso nga tapnon na unig pay lalo deti ken mapatiker deti panagtalek ko ken Apo Diyos masapul nga at deti ivaluek deti nga tinapay nga ni Jesus isu kat agapot langit deti ket na-indusan isu ket awan ti pakapantayan no anyaman digiti paka ti ammo pakasatisfy ti lubong ti ammo tayo ket gaputa na pintas wenno mayat ti presentation na masapul nga pagsik palagi iti word ni God tapnon hantay ma-receive. Tadeta ngamin maminsan gagayem no apeng agsarak tayo gaputa kurang ti panakaammo kurang ti panamati, kurang ti panagtalek ken Jesucristo. So, ipakpakita na lang dito nga if we have Christ, life is simple. Nagsimple lang kakabsat, paminsan nga mingket datay ti mang parparigat. Ag-experience tayo pa nga minong kamaminsan, nag-explore tayo. At the end, madimat gayam ti pagturungan na. So, if we are wise, dapat i-value tayo talaga, i-priority tayo, iti word ni God, kaya di word na, should be our standard in every decision, in every action we are going to take because Christ is the reality of all. Thank you very much. Okay, thank you, Sis Banji. Tunay nga musapon tayo iti wisdom nga gapot ni God through His Word. Kat agpaiso nga adu ti sa tilamisan yung mga iti ni Sis Banji adu ti nakadasar, ayan. But this is the reality. Everything is permissible, but not everything is beneficial. So nga, tapos ti kastakat adantay ti discernment, masapon nga rin na umuneg iti panaka mamuti kan ni Apo Jesus iti petan na pabaen iti sasauna. Ket marod awagak man ni Brother Paul tam di kastaket inna i-share detoy sasao ti Apo tam di kastaket lalalo pa nga umuneg ti kadetoy iti mapantayon kabsat iti gospel presentation. Kaya imbag nga rabi tayo manin amin kakabsat kaya nadawagan tayo nga iti udno nga tinapay iti biyag tayo kot ni Hesus Kristo. Kaya iti tinapay ket arigan tayo ket maysa nga taraon nga mangted iti or mangted pigsa iti physical nga bagi tayo iti tao. Usually sa Poland iti physical nga bagi iti tinapay wenno makan tapnohaan makarip na iti panagkabsot iti biag or panagkabsot iti bagi. Ngayon amuyo kadi kakabsat nga haan lang haan nga makaanay dagiti taraon nga ipapauneg tayo iti physical nga bagi tayo. So no kayat tayo iti agbiag nga napigsa ken haan makarip na iti panagbisin ken mawaw masapol nga agbiag tayo anapmuan talek iti sidong iti Dios. Haan tayo nga ipalubos haan tayo ipalubos ang biag iti nainlubungan ket kunana iti San Juan 6:35 nga siak iti tinapay iti biag tu umay kanyak dinto mabisinan ket ti mamati kanyak dinto mawaw. Siya ayat ni Jesus kabsat nga umasideg kanya tayo takasta iti kadakkel iti panagayat na kanya tayo. Haan nang ipalubos saya nga makarik na tayo iti panagbisin.
Ngem ti problema gagayem natangken ngamin ti puso ken agtultuloy nga pagpagustuhan tayo iti physical nga bagi tayo. Nga physical tayo nga bagi. Kaya pakpakanin tayo usually iti perdi nga tinapay nga isu iti padagbasol. So no perdi nga tinapay iti yun uneg tayo may arig met lang iti dati ket panagbasol. Takuna na iti Roma 3:23 23 nga ang nagbasol amin nga tao. Ket no panunutin tayo, basol iti rason na no apay nga makarit na tayo iti panagbisin ken panakawaw. Ket ita nga nalawlawagan tayo gagayem iti kinadakkel iti ayat iti Dios kanya tayo arakupen tayo nga rod iti biag nga addan Hesukristo iti biag tayo. Ta iti plano ti Dios kanya tayo ket masarakan iti San Juan 5:24 nga kunana di jay ta sa sinuman nga dumngeg ken mamati iti Dios Ama nga nangibaon ken Jesus adda tallong kari nga maawat na. Umuna maaddaan iti biag nga agnanayon. Dahito iti solusyon iti spiritual nga ipapatay. Mikadwa sa anton ang maukom. Dahito iti solusyon iti dusa iti impyerno gapu iti basol. Ken mikatlo nalasat nan ni patay ket simrey ken iti biag. So dahito iti pudno nga biag iti sidong iti Dios. Tauray anya ti kasasaad iti tao napaknang man wenno nakurapay iti imatang iti Dios kakabsat patay ti tao no saan nga maisubdi ti relasyon na kenkwana. Ngem gagayem wala na toy nga dumngeg ken mamati iti tao nalasat nan ni patay ket simrey ken iti biag iti sidong iti Dios. So no inaccept tayo ni Apo Jesus akas pudno nga tinapay iti biag tayon addaan tayon iti biag nga agnanayon. Ket iti challenge na dito'y kakabsat dukatan tayo nga rod dahil iti biag tayo para ken Hesukristo. Ta isuna iti pudno nga tinapay iti biag tayo. So no pudno ang mamati kayo nga isuna iti tinapay iti biag tayo, awaten tayo, awaten dayto nga imbitasyon ni Hesukristo tapno maisubli iti relasyon tayo iti Dios. Akas kunana iti 10 chapter 10 verse 9 to 10 na ano babaen iti panagsao ipaduyak-yak mo ni Hesukristo ni Apo ket patsem iti pusom a pinagungar iti Dios. May isalakan kanto. Babaen iti puso mamati tayo ket mapalinteg iti Dios. Babaen iti bibig ag ipaduyak-yak tayo ket maisalakan tayo. Ket agtultuloy nga rod kakabsat nga iibiyag tayo. Dito naawat tayo nga baro abiyag ken Hesukristo tultuloy tayo nga patibkiren dito biyag tayo. Ket tultuloy tayo nga ipaduyak-yak dito nasantuan nga sasao iti Dios. Babaen met lang iti bibig tayo nga ni Hesukristo ket Dios ken manang salakan iti biyag tayo. Ken may kadwa masapol nga addaan tayo iti naimpapuswan nga pamati. Ket nga rod kakabsat awisen kayo nga rod nga kumararag ket hintayo nga agdumog ta idalan kay met lang iti maysa nga kararag. Kararag tayo. O Dios Ama nga nainlangitan, madaydayaw itinagan mo, agyamanak iti naintaklan nga ayat mo, ken parabor mo kanya. At tuyak asi pakakumbaba, agdawdawat iti pamakawan mo. Aminek nga syakit man nagbasol, ket pagbabawyak amin dagitoy. Mamatiak ken Hesukristo nga anak mo, natay ken nagungar iti may katlong aldaw, tapno mapakawan amin nga basbasol ko. Ngarod, luktak iti puso, ket awatek ni Apo Jesus, akas Dios, ken manangisalakan iti biag ko. Agyamanak iti pamakawan mo, iti baro abiyag nga agnanayon, kastamit ten, ti Espiritu Santo, na naawat ko, manipod ken ka.
Amin dagitoy ket innak italek ken iyaman. Itinagan ni Jesus. Amen. Praise the Lord, mga kapatid. Okay. Thank you very much. Kung una nga niya po Jesus, iti tinapit ibiyag kay agtutuloy tayo nga rod nga ibiyag digiti sasauna ay sasauna laing iti may turong deadline kay kuha natin so na lang nga rod iti pudno nga tinapay iti biyag. Kahit mapantayon kaya kita announcements. Kapsat yan gagayem kaliblipatan every Wednesdays 6 to 7 dito'y lifeline tayo kat isuti oras tayo ya ket imbitaran tayo amin digiti contacts tayo tapos tikas taket sangsang kamesa tayo nga mapnek nga mangan iti sasauna nga isu iti pagbiyagan tayo. Kasama tin dito topic review tayo so iti ararami dito tataya Monday to Saturday. Da oras-oras na neta. So agkuha tayo kapsat ay subscribe tayo datoy. Kasama tin dito DITF uno day in prayer and fasting every first Saturday of the month. Ken kasama tin dito Freedom in Christ or EGR March 26 this coming month this month. So i-prepare tayo kita contacts tayo nga makatenda iti detoy nga Freedom in Christ. Kasama ti Sunday service tayo every Sundays 8:30 to 10 p.m. Ken naka live by FB tayo and makita din natin sa YouTube. Kasama tayo na dali tayo episode class tayo dagito tayo higher class na ya nga after kidetoy Freedom in Christ masapol nga enroll tayo dati PISOL yeah every Sunday 1:30 to 2:30 p.m. So deta laing kapsat ket awisan kay nga rod nga agdumog ket hintay ko mararag. O Diyos Ama, anilangitan, ken managayat, at kami manen, agyaman, iti sasaom, nga inka, imburay kada kami itata nga rabi, pudnoonay nga da kayo iti tinapay ibiyag. Adu, digiti you've offer, ti lubong, nga pagbiyagan, ngem, digito'y nga you've offer naket, mang-satisfy laeng iti physical ket indeed hanpay nga masatisfy fully ta agpayso ti imbagami ti saom nga saan kam to pulos a mabsog ngem iti pakabsugan mi laeng Lord ket detay pudno ken husto nga relasyon mi ken ka ti pakapnekan mi laeng Lord ket detay digiti sasaom ti pakapnek kami laing Lord ket isu datay mapnek kami iti pudno nga panakaisalakan mi. Tano da kami ket naisalakan Lord, we are satisfied ket saan kamton nga mawaw ta adaanen iti kasiguraduan iti panakaisalakan mi ket pudno na Lord nga daytoy iti kapapnekan nga husto saan nga dagiti panbanag iti daytoy nga lubong. Ngarud Lord, sapay kumata ti sasaom ket naglawag iti amin nga nagdingeg ket isublime ken ka iti amin na panagyaman ken pinagdayaw tada kayo laing iti rumbeng nga daydayawen ken pagyamanan. O Lord, daytoy nga routine kam kawaten ken italek ken ka itinagan na po mga Jesus. Amen. Amen. Kapsat kin gaya, magyaman kami manen, ket ingganan tumano sumarunon na ito, ito nga topic review. God bless
and multiply. God bless everyone. God bless. Bye. Bye. God bless. Good night, everyone. Salamat Good sa time. night. See you once Good again. night. Good night.